A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Yie gaaix baamh gen kungx hnamv kungx morc, maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo. Cuotv liuz maiv kaux Tin-Hungh nyei en, yiem naaiv baamh gen maiv maaih jaax-zinh. Baamh mienh nyei hnyouv kungx hnamv zinh doic, maiv oix bun Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Dorh zinh dorh nyaanh daaih zouv daaih yie, laauh luic la'nyauv bueix yaac maiv njormh. Ndortv deix ziangh hoc daaih zouv leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zouv Ziouv bun mbuo. Laatc zouv jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih jiex tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz, maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz, baatc maaih gauh longx oix zuqc buangh nyouh. Lorz deix ziangh hoc daaih zouv leiz-baaix, dongh bun zinh nyaanh zouv Ziouv bun mbuo. Laatc zouv jienv mbuo maiv oix ceng Ziouv, bun mbuo haih bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Zinh nyaanh nyei jauv mbuo oix zuqc lorz, maiv dungx bungx lorz leiz-baaix nyei hnoi. Zeiz nyei zinh nyaanh mbuo horpc zuqc maaiz, faanx maaih gauh longx oix zuqc buangh nyouh. Sortv yietv mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang oc. Aengx caux mbuo Iu-Mienh yiem norm-norm guoqv, maiv gunv ndau wuov Janx-Zei Guoqv caux Janx-Laauv Guoqv, caux Zong Guoqv, Meiv Guoqv, aengx caux Taiv Guoqv orqc. Naaiv se mbuo Iu-Mienh dongh yiem faatv nzaanx norm-norm deic-bung, aengx maaih ziex norm deic-bung dongh maaih mbuo Iu-Mienh mingh zoux gong fai mingh yiem njiec. Naaiv se weic Tin-Hungh nyei hnamv yaac Tin-Hungh ganh korv-lienh mbuo Iu-Mienh. Maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, mbuo yaac se zuangx Iu-Mienh dongh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei kuv fienx, dongh ndau wuov Tin-Hungh hnamv yaac korv-lienh nyei zuangx Iu-Mienh orqc. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc yiem leiz-baaix hmz mbuo aengx maaih qangx hoqc Lomaa Sou orqc. Jiex daaih i ziex norm leiz-baaix mbuo duqv jiez gorn longc naaiv buonv Lomaa Sou, duqv panh pei gorngv taux jiex daaih nyei jauv, aengx duqv mangc muonc taux Lomaa Sou nyei qorng, duqv mangc beiv taux Lomaa Sou nyei qorng se hnangv haaix, weic bun mbuo haih hungh hec bieqc hnyouv, liuz bun mbuo haih maaih ninh naaiv norm fangx, bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, hnangv haaix nor longc Lomaa Sou fiev naaiv buonv Lomaa Sou nyei waac bun mbuo mengh baeqc taux sienx fim nyei gorn-ndoqv, aengx bun mbuo hnangv haaix nor haih zoux ei jienv mbuo nyei sienx fim, dongh mbuo sienx kaux Yesu nyei jauv orqc. Mbuo Iu-Mienh yiem norm-norm deic-bung ndau wuov maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh camv, caux maaih mbuo Iu-Mienh dongh ndau wuov maiv bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei hnamv, aengx maaih Iu-Mienh dongh hnyouv ngaengc bun Ziouv Tin-Hungh orqc. Mv baac se gorngv meih muangx haiz naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih, tov meih koi hnyouv oc, bun meih koi hnyouv zipv Ziouv nyei kuv fienx, zipv Tin-Hungh nyei ndau wuov waac, weic zuqc Ging-Sou nyei waac se mv zeiz daaih hoic mbuo nyei maengc, mv zeiz hoic mbuo nyei hmuangv doic, mv zeiz daaih hoic mbuo nyei jaa-dingh. Mv baac Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei hnamv daaih se weic oix tengx mbuo, daaih weic oix njoux mbuo lungh ndiev mienh, weic oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, weic oix tengx mbuo biaux ndutv zuiz nyei qaqv, oix tengx mbuo biaux ndutv ndau wuov orqv nyei sic, liuz bun mbuo maaih yietc liuz nyei ziangh maengc, mv zuqc daic nyei maengc, duqv caux Tin-Hungh yiem guaax tin-dorngh yietc liuz. Weic naaiv cingx daaih tov mbuo lomh nzoih koi hnyouv zimh yaac muangx Ging-Sou nyei waac, yaac sienx kaux Ziouv Yesu. Weic zuqc Lomaa Sou naaiv buonv sou se benx gorn-ndoqv bun mbuo hiuv duqv mengh taux sienx kaux Yesu hnangv bun mbuo caux Tin-Hungh duqv horpc hnyouv orqc. Ih hnoi nyei hoc-dauh oix gorngv taux zoux Yesu Giduc nyei bou, ei jienv Lomaa Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc. Se gorngv mbuo mienh muoz haaix dauh maaih Ging-Sou nyei waac fai maaih Ging-Sou, oix bun mbuo lomh nzoih koi Lomaa Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc orqc. Se gorngv haaix dauh maiv maaih yaac mv benx haaix nyungc oc. Tov koi hnyouv muangx Ging-Sou nyei waac haih tengx mbuo nyei lingh wuonh duqv njien-youh orn-lorqc orqc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie, Baulo, zoux Yesu Giduc nyei bou. Tin-Hungh ginv yie daaih zoux gong-zoh, yaac paaiv yie zunh ninh nyei kuv fienx. Yie aengx doqc nzunc oc. Yie, Baulo, zoux Yesu Giduc nyei bou. Tin-Hungh ginv yie daaih zoux gong-zoh, yaac paaiv yie zunh ninh nyei kuv fienx. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, hlo hlang jiex nyei Ziouv, dongh zeix lungh zeix ndau yaac zeix maanc muotc nyei wuov dauh Tin-Hungh. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh, cingx bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic yie mbuo lungh ndiev mienh. Ziouv aah, yie mbuo baamh mienh qiemx zuqc meih, oix caux meih horpc hnyouv, oix bun meih guangc zuiz. Tov Ziouv Singx Lingh zoux gong yiem naaiv yiemc Ging-Sou, bun yie mbuo mengh baeqc taux yie mbuo ganh baamh mienh oix zuqc hnangv haaix nor nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, oix zuqc hnangv haaix nor gueic njiec yiem Ziouv nyei nza'hmien haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Tov Ziouv longc naaiv buonv Ging-Sou, tov Ziouv longc naaiv yiemc Ging-Sou bun yie mbuo mengh baeqc taux hnangv haaix nor sienx kaux Ziouv Yesu, hnangv haaix nor haih zoux Yesu nyei kuv bou, ei jienv naaiv buonv Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo laengz zingh meih ih hnoi naaiv. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv buonv Lomaa Sou. Laengz zingh Tin-Hungh weic ndau wuov mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Laengz zingh Tin-Hungh weic dauh dauh fin-saeng dongh maaih buonc ndau wuov liepc naaiv norm dienx taaih, liuz maaih buonc dengv jienv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih, bun naaiv mienh nyei dienx taaih haih zunh Ziouv nyei kuv fienx, haih longc naaiv bun mbuo duqv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Yaac za'gengh haiz laengz zingh. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun dauh dauh dongh maaih buonc fongc horc weic dienx taaih, dengv jienv bun haih cuotv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih, ndau wuov daaih taux mbuo Iu-Mienh yiem norm-norm deic-bung. Yaac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo Iu-Mienh dongh jorm hnyouv hnamv Ziouv, jorm hnyouv nyei muangx dienx taaih nyei waac. Tov Ziouv ceix fuqv meih mbuo nyei nza'hmien buonc caux hmuangv doic caux zuangx jiu-baang haih jorm hnyouv hnamv Ziouv yaac hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv oc. Hnangv naaic, yiem naaiv yiemc Ging-Sou, ih hnoi mbuo oix mangc taux mbuo hnangv haaix nor haih zoux Yesu Giduc nyei bou. Baulo sai-diex ninh fiev naaiv zeiv fienx, ninh jiez gorn ninh fiev gorngv, Yie, Baulo, maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv mbuo mangc taux loz-hnoi ninh mbuo fiev fienx nyei ziangh hoc, ninh mbuo haaix dauh fiev fienx naaiv, ninh mbuo fiev ninh mbuo nyei mbuox ndaangc weic biux mengh bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh fiev naaiv zeiv fienx. Mv baac ih jaax hnoi mbuo fiev fienx mv zeiz hnangv naaic. Zeiz aqv. Mbuo fiev fienx nor, mbuo fiev jienv mingh taux setv mueiz nyei ziangh hoc nor, mbuo cingx daaih njiec mbuox gorngv haaix dauh fiev naaiv zeiv fienx. Zeiz aqv. Ninh tiuv deix nyungc za'eix, mv baac longc jienv se bun mbuo hiuv duqv gorngv naaiv buonv fai naaiv zeiv Lomaa Sou haaix dauh fiev. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz bun taux meih caux yie? Weic haaix diuc oix zuqc fiev jienv Baulo nyei mbuox? Se gorngv mbuo hiuv duqv Baulo nyei ziangh maengc, yie oix bun mbuo lomh nzoih mangc taux weic haaix diuc Baulo sai-diex ninh jiez gorn fiev Yie, Baulo, liuz jiez gorn fiev naaiv buonv Lomaa Sou, weic zuqc ninh maaih ziex nyungc eix leiz, maaih norm dorngx dongh bun mbuo haih hoqc hiuv. Weic zuqc Lomaa Sou ninh fiev daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh se zuiz-mienh qiemx zuqc Yesu, qiemx zuqc sienx kaux Yesu. Weic naaiv se gorngv Baulo jiez gorn hnangv naaiv gorngv fiev Yie, Baulo, se zoux Yesu Giduc nyei bou, bun cing gorngv ninh nyei ziangh maengc se mv zeiz ninh ganh. Baulo naaiv joux waac se gorngv mbuo nzuonx mingh mbuo mangc taux Baulo nyei ziangh maengc, liuz mbuo cingx daaih haih bieqc hnyouv taux naaiv buonv Lomaa Sou, liuz bieqc hnyouv taux naaiv yiemc Ging-Sou gorngv weic haaix diuc Baulo sai-diex ninh gorngv Yie, Baulo. Baulo naaiv joux waac maaih eix leiz se faix nyei mienh. Zeiz aqv, faix nyei mienh. Se gorngv ninh nyei loz-maengc, ninh nyei loz-maengc nyei mbuox mv zeiz Baulo, heuc Saulo. Saulo wuov norm mbuox se zoux hlo nyei mienh. Se gorngv mbuo nzuonx gorn mangc diqv dien taux Baulo nyei maengc, yiem Gong-Zoh Sou da'8 zaang, Gong-Zoh Sou da'8 zaang da'1 yiemc gorngv, dongh ninh maiv gaengh sienx Yesu nyei ziangh hoc, ninh nyei mbuox heuc Saulo, zoux hlo haic nyei mienh, maaih qaqv ceng-hlo zoux maux nyei mienh. Gong-Zoh Sou da'8 zaang da'1 yiemc ninh gorngv, naaiv deix mienh daix Stephen, Saulo yaac a'hneiv nyei. Saulo a'hneiv daix sienx Yesu nyei mienh. Liuz Saulo yiem da'3 wuov yiemc oix mietc jiu-baang, ziouc zueih biauv lorz sienx Yesu nyei mienh m'jangc m'sieqv zorqv tor mingh wuonx jienv loh. Ni, mbuo buatc liuz hnangv nor, naaiv se Saulo nyei maengc. Naaiv se Saulo fai Baulo dongh ninh maiv gaengh sienx kaux Yesu nyei ziangh hoc, ninh nyei maengc ndaangc ninh sienx Yesu, ninh zoux yietc dauh zoux hlo nyei mienh, maaih qaqv hlo nyei, zoux maux nyei, ceng-hlo nyei, zoux hlo nyei mienh, oix mietc jiu-baang nyei mienh, ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, ei ganh nyei aapv eix hnyouv ciouv haic nyei mienh, maiv kangv zoux haaix dauh nyei nouh, zoux ganh nyei nouh hnangv, oix zoux haaix nyungc ziouc zoux aqv, zoux zuiz nyei nouh. Naaiv se loz-maengc, naaiv se Saulo. Weic naaiv se cingx daaih Jiez gorn ninh fiev Baulo weic bun cing gorngv ninh ih zanc ninh maiv zeiz Saulo, ninh nyei loz-maengc daic mi'aqv. Ninh nyei loz-maengc daic mingh weic dongh ninh hiuv duqv taux Ziouv Yesu. Yiem da'juov zaang da'yietv yiemc gorngv, Saulo haaix zanc yaac siev jienv waac oix daix Ziouv nyei mienh, ninh ziouc mingh taux domh sai mienh wuov. Naaiv se loz-maengc ndaangc sienx kaux Yesu se benx zoux hlo nyei mienh, zoux ei ganh nyei aapv eix nyei mienh. Naaiv se Saulo hanc zoux nyei jauv, zoux hoic jiu-baang nyei mienh, doix-dekc jiu-baang nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv mbuo buatc benx yietc norm fangx dongh benx hnangv ih jaax hnoi mbuo buatc maaih ziex dorh mienh se hnangv naaiv nyungc mienh, dongh zoux hoic jiu-baang, hoic ndau wuov sienx Ziouv nyei mienh, ninh nyei loz-maengc maiv mengh baeqc taux kuv fienx, maiv mengh baeqc taux Ziouv Yesu. Ninh nyei maengc se zoux ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei jauv, yietc zungv nyungc-nyungc ninh oix zoux, ninh se gan aapv eix zoux nouh. Ninh maiv zeiz zoux Giduc nyei nouh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se benx yietc norm fangx bun mbuo buatc taux mbuo baamh gen lungh ndiev mienh ndaangc sienx Yesu, mbuo se zoux zuiz nyei nouh, zoux aapv eix nyei nouh, zoux ganh nyei nouh, ceng-hlo zoux maux, hnyouv ngaengc zoux gan aapv eix, maiv ei Ging-Sou nyei waac, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se mbuo loz-maengc. Weic naaiv Baulo sai-diex jiez gorn fiev yie, Baulo, zoux Yesu Giduc nyei bou weic bun cing ninh hiuv duqv dingc gorngv ih zanc ninh zoux Yesu nyei bou duqv se weic Tin-Hungh nyei hnamv, weic Tin-Hungh nyei en. Ninh jiez gorn hnangv naaiv fiev weic bun mienh zuangx jiu-baang yaac hiuv duqv gorngv naaiv dauh Baulo ih zanc ninh maiv zeiz wuov dauh loz-maengc nyei Saulo aqv. Weic zuqc ninh duqv goiv maengc, duqv sienx kaux Ziouv Yesu. Ih zanc ninh duqv zatv ganh njiec. Ih zanc ninh se zoux Baulo, maiv zeiz zoux Saulo. Eix leiz ih zanc ninh se zoux faix nyei mienh. Ih zanc ninh nyiemc ganh zoux faix kaux Tin-Hungh nyei mienh, maiv zeiz kaux ganh nyei aapv eix, maiv zeiz kaux ganh nyei qaqv nyei mienh. Naaiv se bun cing ninh zoux Tin-Hungh fai Yesu nyei bou. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih zanc mbuo ni zoux haaix dauh nyei bou? Haaix nzauh nyei se gorngv maaih Giduc mienh dongh sienx Ziouv Yesu liuz, mv baac maiv haih zatv ganh njiec zoux faix, zanc-zanc kungx oix ceng ganh zoux hlo, fai bouh ganh zoux hlo, bun cing wuov dauh nyei maengc se maiv doix Ging-Sou nyei waac. Dauh dauh dongh hiuv duqv Ziouv Yesu Giduc wuov dauh, ninh ziouc nyiemc ganh zoux faix. Ninh nyei maengc oix zuqc goiv yienc tiuv. Ndaangc sienx Yesu benx Saulo, mv baac sienx liuz Yesu, hiuv duqv Ziouv Yesu liuz, maiv haih longc Saulo aqv. Oix zuqc tiuv benx Baulo, zoux faix nyei mienh, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei mienh wuov dauh. Naaiv se benx zoix yungz daaih nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo bieqc hnyouv taux zoix yungz daaih nyei jauv, zoix yungz daaih nyei jauv se dongh naaiv: mbuo hiuv duqv mbuo ganh zuiz-mienh, nyiemc ganh zoux faix, bun Yesu zoux hlo gunv mbuo nyei maengc, tiuv mbuo nyei aapv eix, bun mbuo zoux Yesu nyei bou. Bou naaiv joux waac se bun Yesu zoux Ziouv, mbuo zoux nouh fai bou. Se gorngv loz-ngaengc waac fai loz-waac bou naaiv joux waac yiem Gikc waac gorngv taux nouh, bun cing gorngv dauh dauh dongh sienx Yesu zoix yungz daaih nyei mienh, wuov dauh nyei maengc oix zuqc fai za'gengh bun Yesu zoux Ziouv. Maiv zeiz ninh ganh zoux Ziouv gunv ninh ganh nyei ziangh maengc. Baulo nyei maengc, loz-maengc se ninh ganh gunv ninh ganh nyei maengc. Ninh oix zoux haaix nyungc, ninh nyei hnyouv ndongc haaix ciouv, ninh maiv gunv. Haaix zanc yaac siev jienv waac oix daix mienh, zoux ceng-hlo zoux maux. Ih zanc ninh hiuv duqv Ziouv Yesu. Ninh fiev naaiv buonv Lomaa Sou, ninh maiv zeiz fiev gorngv yie Saulo. Mv baac ninh fiev gorngv yie Baulo bun cing gorngv ninh nyiemc laengz gorngv ninh se zoux faix nyei mienh, ninh se zuiz-mienh. Ih zanc ninh nyiemc ninh benx Giduc mienh, zoix yungz daaih nyei mienh. Mv zeiz dongh Saulo wuov dauh Loz-Mienh aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni, meih nyiemc gorngv meih benx zoix yungz daaih nyei mienh, meih nyiemc gorngv meih zoux Yesu nyei bou, meih caax funx gorngv meih benx ndau wuov longc jienv nyei mienh fai? Meih benx meih zoux hlo nyei mienh nyei fai? Tov Tin-Hungh tengx meih caux yie, lengc jeiv mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong-mienh, lengc jeiv mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Tov Ziouv tengx mbuo oc, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo se zoux Yesu Giduc nyei bou. Maaih Yesu zoux Ziouv. Yesu zoux Ziouv gunv mbuo. Mbuo nyei maengc oix zuqc laengz benx siang-maengc, oix zuqc maaih siang-maengc. Mbuo nyei loz-maengc oix zuqc daic mingh, maaih ziangh maengc yiem Giduc wuov, zoix yungz daaih nyei maengc, hiuv duqv dingc ganh se zuiz-mienh, liuz nyiemc ganh zoux faix bun Yesu bieqc daaih gunv mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo haiz mbuo ganh se benx dongh zoux Yesu Giduc nyei bou fai? Laengz zingh Tin-Hungh, dongh mbuo maaih qangx fu-sux Tin-Hungh, bun mbuo hiuv duqv mbuo zoux Tin-Hungh nyei bou. Baulo sai-diex nyei ziangh maengc, ndaangc ninh hiuv duqv Yesu, ninh funx gorngv ninh fu-sux Tin-Hungh, mv baac ninh zoux nyei jauv se ki jiu-baang, hoic Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac ninh bieqc hnyouv nyei se mv doix Ging-Sou njaaux nyei. Maaih ziex nzunc mbuo baamh gen lungh ndiev mienh hnamv fu-sux Tin-Hungh, hnamv zoux Tin-Hungh nyei gong, mv baac mv zeiz ei Tin-Hungh dorh nyei, mv baac ei mbuo ganh bieqc hnyouv nyei jauv. Weic naaiv se mv zeiz zoux Giduc nyei bou. Zoux Yesu Giduc nyei bou oix zuqc bun Yesu zoux Ziouv. Mbuo oix zuqc zoux nouh. Tin-Hungh paaiv, Tin-Hungh heuc, Tin-Hungh mbuox, mbuo se ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo oc. Tov Ziouv Tin-Hungh tipv qaqv, tipv cong-mengh, bun meih caux yie, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux Yesu Giduc nyei bou. Ih hnoi meih caux yie, mbuo zoux haaix dauh nyei bou? Maiv dungx bun baamh gen lungh ndiev haaix nyungc bun mbuo zoux nouh, mv baac bun Yesu hnangv, bun Giduc hnangv zoux Ziouv gunv mbuo. Mbuo oix zoux ninh nyei nouh hnangv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang orqc, bun mbuo za'gengh zoux Yesu Giduc nyei bou oc. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx ih hnoi mbuo hiuv duqv ziangh zoix yungz fai zoix yungz daaih nyei mienh nyei maengc oix zuqc zoux Yesu nyei bou. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aah, yie mbuo laengz zingh meih. Ziouv aah, meih hnamv haic yie mbuo. Yie mbuo hiuv gorngv yie mbuo nyei ziangh maengc ndaangc hiuv duqv Ziouv Yesu se zoux maux, zoux hlo, zoux zuiz nyei nouh. Mv baac yie mbuo sienx liuz meih nyei ziangh maengc, ih hnoi ih zanc bun yie mbuo za'gengh nyiemc yie mbuo se zoux faix nyei mienh, zoux Yesu nyei bou. Meih se zoux yie mbuo nyei Ziouv. O Ziouv aah, tov korv-lienh oc. Ceix fuqv yie mbuo Iu-Mienh zuangx jiu-baang, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm jiu-baang, bun dauh dauh dongh zoix yungz daaih nyei mienh, sienx Yesu nyei Giduc mienh hiuv duqv ganh se zoux faix, zoux Yesu nyei bou. Maiv dungx bun baamh gen lungh ndiev haaix nyungc hoic yie mbuo zoux nouh. Fungx maengc bun meih caux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi nyei ziangh hoc se nzengc mbuo naaiv. Mv baac mbuo haih fungx fienx jiu tong doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh, zoux Ziouv zoux Hungh, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Meih za'gengh longx, gauh longx nyungc-nyungc, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv maaih hatc maaz, Ziouv gengh maaih qaqv. Meih hnamv yie liuz maiv goiv yie, weic zuqc yie duqv siang-yungz jiex. Meih hnamv yie liuz maiv goiv yie, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv meih gengh yietc liuz hnamv, Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yie, maiv goiv yie. Yiem mba'hnoi cuotv taux mba'hnoi muonz, Ziouv hnamv yietc liuz maiv goiv yie. Zoih hoc nyei en bun mienh duqv njoux, Ziouv hnamv yietc liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv meih gengh yietc liuz hnamv, Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yie, maiv goiv yie. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 50000. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.